Vedelfaasis interaktsioonid molekulide vahel on olulisemad ja sellepärast vedelfaasi fugatiivsuse arvutamine on keerulisem kui gaasifaasi fugatiivsuse arvutamine. Ja nagu teistes videotes räägiti, on kaks peamist viisi arvutada fugatiivsuse vedelfaasi jaoks. Üks on kasutada olekuvõrrandit ja otse arvutada fugatiivsuse koefitsienti ja seda me näitasime varasemas videos. Täna me räägime teisest viisist ehk arvutamine aktiivsuse koefitsienti mudelitega. Ja tuletan meelde, et aktiivsuse koefitsient näitab erinevust ideaalse segunemisest. Kui ideaalne segu, siis on võimalik lihtsalt kokku liita puhaste ainete omadused, et saada segu omadused. Aga reaalsed segud erinevad sellest käitumisest. Ehk neil on mingid interaktsioonid või mõjud, mis muudavad ka segu omadust. Ja seda me saame arvesse võtta aktiivsuse koefitsientiga. Ja aktiivsuse koefitsient on tegelikult osa tuletis. Ja see tähendab, et me saame arvutada, kuidas reaalse segu Gibbs-energia erineb ideaalse segunemisest, kui me korrutame iga komponendi moolosa selle aktiivsuse koefitsiendi logaritmiga ja siis liidame kõik kokku. Teiste sõnadega aktiivsuse koefitsient näitab, kuidas Gibbs-energia liig muutub, kui selle aine kontsentratsioon segus muutub. Aga räägime täpsemalt, mis on Gibbs-energia liig. Liigomadused näitavad, kuidas segu omadus erineb ideaalse segust. Ehk me võtame segu pärisomadus ja lahutame seda väärtus, mis oleks, kui segu käituks ideaalselt. Ja siis ideaalse segu väärtus tuleb puhaste ainete väärtustest. Et sa korrutad iga komponendi omadus selle komponendi moolosaga ja liidad neid kõik kokku. Ja kuna aktiivsuse koefitsient on seotud Gibbs-energia liiaga, siis kui me teeme aktiivsuse koefitsienti, me saame arvutada palju täpsemalt reaalsete segude jaoks. Ja nüüd vaatame neid peamisi aktiivsuse koefitsienti mudeleid. Wilsoni aktiivsuse koefitsienti mudel oli päris oluline omal ajal, sellepärast, et see pakkus välja kohaliku koosise idee. Ja sellega oli võimalik palju täpsemini arvutada mitme komponentsele segudele, ehk segudele, kus on rohkem kui kaks komponenti. Wilsoni mudeliga sa tavaliselt võtad segu, kus on kaks ainet, sa leed nende kahe ainete vahel seda interaktsiooni parameetrit või need A-parameetrit. Ja siis sa saad kasutada neid A-parameetrit ka segude puhul, kus on rohkem komponendid, näiteks 3 või 4. Ja sellepärast oli suur edasiareng ja paljud hilisemad mudelid kasutavad seda sama kohaliku koosise idee. Wilsoni mudel sobis hästi vedel-auru tasakaalu jaoks, aga see ei sobi, kui on kaks vedelfaasi, ehk see ei sobi vedel-vedelfaasi tasakaalu jaoks. Siis paar aastat hiljem pakuti välja uut mudelit, mis võiks kasutada ka, kui on kaks vedelfaasi, ja see on NRTL või Non-Random Two Liquid aktiivsuse koefitsiendi mudel. Ja see mudel on hästi paindlik. See tähendab, et siis, kui sul on juba andmed olemas, et see suudab korreleerida neid andmed päris hästi. Ja seda saab kasutada siis paljude erinevate segude jaoks. Ja siin need tau-väärtused on need empiirilised parameetrid. Ja siis need tavaliselt leitakse katseandmetest. Näiteks mõõdetakse mingi aurrõhke või segunemisentalpiad ja siis arvutatakse lahendajaga need tau-parameetrid. Ja alfa-parameetrit on võimalik ka muuta, aga leiti, et see annab siis ebareaalsed tulemused. Ja sellepärast alfa tavaliselt antakse konkreetne väärtus, näiteks 0,2 või 0,3. Kui on V-segu, siis 0,48. Ja siis mõned aastat hiljem sama uurimisrühm arendas välja ka Uniquacki mudelit. Ja Uniquack tähendab Universal Quasi-Chemical Equation. Ja siin nad jagasid aktiivsuse koefitsiendi kaheks osaks. Esimene on liitosa või combinatorial osa. Ja see on seotud molekulide suurustega ja kujuga. Ja siis teine osa on jääkosa või see residual osa. Ja see kirjutab neid interaktsioone või neid mõjud molekulide vahel. Ja empiirilised parameetrid siin on neid tau-väärtused. Või mõnikord antakse neid delta-u-väärtused. Need on siis interaktsiooni parameetrid. Ja neid tavaliselt leitakse andmetest, aga peaksid olema seotud molekulide vahelise jõuga. Ja nagu näha, neid tau-väärtused mõjutavad ainult seda jääkosa valmist. Ja siin on ka kaks puhaste ainete parameetrit, R ja Q.
R on seotud molekuulimahuga või molekuuli van der Waals mahuga ja Q on seotud molekuuli pindalaga. Siis on näha, et Unikwacki mudel proovib arvesse võtta ka molekuulide suurused ja kujud. Ja neid empiirilised parameetrid sõltuvad ka temperatuurist. See temperatuur sõltuvus on nii selles Unikwack mudelis kui ka NRTL ja Wilsoni mudelis. Siis kui sa tahad arvutada oma mudeliga erinevatel temperatuuridel, siis tavaliselt on vaja kirjeldada selle empiirilise parameetri või tau temperatuursõltuvus. Ja kõige tavalisem on lihtsalt kasutada lineaarset funksiooni, aga on teised valemid või polünoomid, mida kasutatakse. Aga kõik need mudelid põhinevad katseandmetele, sellepärast et katseandmete järgi leitakse need empiirilised parameetrid. Aga tihti on uued ained, mille jaoks ei olnud katseandmed olemas. Siis insineeridena me vajame viisi, kuidas ennustada need parameetrid ilma katseandmeteta. Ja leiti, et on võimalik seda teha, kui sa jagad molekuuli rühmadeks. Siis sa liidad kokku rühmade parameetrid, et ennustada uue molekuuli parameetrid. Ja kõige paremini tuntud mudel selle jaoks on UNIFAC. Ja see on Unikwack Functional Group Activity Coefficients mudel. Ja seal on mitu erinevat varianti, mida sa saad kasutada. Ja igas süsteemis on natuke erinevalt defineeritud need funksionaalsed rühmad. Ja need parameetrid on ka natuke erinevad igas variantis. Aga mõte on sisuliselt sama. Et sa võtad Unikwacki valem ja siis sa kasutad molekuulide struktuuri, et ennustada, mis need Unikwacki parameetrid oleksid. Ja hiljem on välja arendatud COSMO mudelid. COSMO tähendab Conductor-like Screening Model. Siis see võtab ühe molekuuli ja siis see teeb kvantmehaanika arvutusele molekuuli jaoks. Ja selle arvutusega see sisuliselt kirjeldab selle molekuuli pinda. Ja sellega pole samuti vaja katseandmeid, see suudab uute molekuulide jaoks ennustada aktiivsuse koefitsiente. Aga see on natukene mugavam kui UNIFAC. UNIFACis on ikkagi vaja neid rühma parameetrid. Näiteks kui sul on mingi funksionaalne rühm, millele ei ole veel pakutud välja parameetrid, siis sa ei saa UNIFACi kasutada. Aga COSMO puhul siis seda probleemi ei ole. Ja see täpsus on umbes sama kui UNIFACi mudel. Mõnikord on see natuke parem, mõnikord natuke halvem, aga üldiselt umbes sama. Siin me rääkisime nendest peamistest mudelitest. Ja loomulikult on teised variantid, mida sa leiad kirjanduses. Näiteks on NRTL mudel, mis on elektrolüütidele. Ja siis on erinevad COSMO variantid. Ja siis on uuemad Unikwacki mudelid ka. Aga see ülevaade vähemalt annab sulle aimu, mis need erinevad mudelid on ja mis neid võivad tähendada. Ja näitan, kuidas saab arvutada nende mudelitega Pythonis. Näiteks siin ma olen defineerinud funksiooni selle Unikwacki mudeli jaoks. Sa võid näha, et see võtab sisendiks tau parameeter, R ja Q parameetrid ja siis komponentide moolosad ja siis väljastab aktiivsuse koefitsienti. Ja siin on lihtsalt kirja pandud neid samad valemid, mida ma näitasin. Ja siin ma olen kasutanud numpi ja natuke lihtsustada seda. Sest Unikwacki valemis oli vaja liita kokku hunniku parameetrid erinevate ainete jaoks. Ja seda saab teha näiteks for sükliga, ei pea numpi kasutama. Aga selle numpi sum ja dot funksioonidega siis on palju mugavam ja kiirem. Ja nüüd me saame selle funksiooniga teha arvutusi. Näiteks ütleme, me tahame veejäädika happe aktiivsuse koefitsiendid leida. Siis meil on selline segu. Ja siis ma võtsin kirjanduses vajalikud parameetrid. Siis siin on need kaks tau parameetrit, mida on leitud empiiriliselt. Ja siis sa saad näha siin massiivis kahe sama molekuulide vahel tau on ainult üks. Et seda me ei pea arvutama või leidma. Ja siis jooksutame seda skripti ja saame tulemust. Ja nüüd sul on teine viis, kuidas arvutada vedeliku fugitiivsusi. Ja siis annab sulle lisa tööriista, millega sa saad neid andmed, mida sa vajad ühe reaalse protsessi jaoks.